Nah ini kita lihat yang seberang teman-teman. Oh, alarmnya sudah bunyi. Palangnya nutup gantian.
tapi Fajar Utama Yogyakarta. Nah, palang ditutup. Kita lihat dari tengah. Ada yang kejebak. Kurang jauh dari sini teman-teman, biar kelihatan dua palang. Nah, dari sini. Ini nanti kalau udah aktif cakep nih. Palangnya kan panjang banget nih sampai ke sini. Jadi begitu nutup tetap jadi rapat. Lumayan lama nih, harus bersabar kalau melintas di sini teman-teman. Dari sana belum ada kereta, belum terlihat. Tanda panah arah kereta ini dari sini keretanya teman-teman, mengarah ke sini. Tapi belum ada tuh, keretanya belum kelihatan. Oh, itu dia tuh, JR 205. Kita lihat ini nih. Ada suara klakson lagi padahal. Oh iya, belum dibuka teman-teman. Tadi saya mendengar klakson CC 201 dari sini. Ini dia nih keretanya nih.
ternyata sisi 203. Kereta api yang paling ayu nih, kereta api Serayu. Ada lagi kah? Ada lagi teman-teman, luar biasa. Ini udah 6 menit ini. Itu ada kereta api tuh. Wih, mantap. Kali ini kereta api Cakra Kembar. Kereta api Cakra Buana. Enam setengah menit palangnya baru ngebuka. Bersabar, macet jalurnya. Nah, ini sudah nggak menggunakan lem teman-teman, lemnya udah dimatiin nih. Ini sudah menggunakan palang simen. Kita lihat ya. Lihat dari sebelah sini. Ini udah dinonaktifin ya. Sekarang sudah menggunakan yang palang baru. Tapi kita lihat di sini, ini masih hidup menuju arah keretanya. Kalau lampu ini, nah ini mati teman-teman.
kereta itu. Akhirnya palanglannya sudah mati teman-teman. Sekarang yang dinyalakan adalah palang baru Siemens. Yang ini sudah nonaktif.